Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan si ngikuti ibadah enda secara online i rumahta masing-masing. Mari sibenaken ibadah enda, masuk kita ku bas kata penaruh guna menai kebaktinta. Sendah enda kita pulung guna ngerayaken kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga. Kenangkihen Tuhanta ku Surga ncidahken man banta uga belinna kuasa Dibata i bas Kristus Jesus. Ia enggo mate, tapi keke i bas wari si peteluken, jenari nangkih me Ia ku Surga. Kenangkihen Jesus e jadi jaminen man banta, maka kita si tek man Jesus lanai ikuasai kematen, janah i bas paksana pepagi, bengket me kita ku Surga, e me ingan si enggo isikapken Dibata genduari nari man banta. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta guna tetap ersada ras geluh ni Kristus. Gia kita mentasi kiniseran ras kematen, lanai bo e jadi kebiaren, tapi jadi dalan kiniersadan ras Dibata. Dage arah perayan enda, ate Dibata mpetetap ukurta ngaloken keselamaten si enggo isikapkenNa man banta. Alu mehamat ras kita kerina tedis, sipuji Tuhan, radu ras kita rende Kitab Ende-enden nomor 127, siendeken kari bait si pemena bage pe bait peteluken. Yesus Tuhanta nangkih ku Surga. Kam, o Yesus, Raja kami, Kam ikut-ikutken kami, teguh kami pe la ku Surga e. Ngensandu lias atendu, bengket ku bas ukur kami, Ia si ngkelini kami, bengket Surga e, kesenangen e. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas AnakNa Jesus Kristus si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata, erpalasken Lukas 24 ayat 51. Asum Ia masu-masu, sirang Ia ras kalak e, iangkat Ia ku Surga. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 149. Banci kam kerina kundul. Mari sibengketi pujin kerna kiniulin pendahin Tuhan Yesus. Dibata enggo ncidahken kiniulin pendahin alu naluken kuasa kematen, jenari nangkih ku Surga. Ia enggo mereken jaminen keselamaten man manusia si tek man baNa. Janah genduari mulih Ia ku Surga, guna nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Terpujilah Tuhan i bas kerina perbahanen. Sipuji Tuhan i bas keselamaten si enggo isikapkenNa man banta, arah kita rende erpalasken Kitab Ende-enden 243. E maka mari sibengketi kinilangasupen manusia i bas ngaloken padan Dibata. Enda kari sialo i bas paksa teneng. Dibata enggo nuduhken kiniulin pendahinNa. IsikapkenNa pe Surga jadi inganta ersada ras Ia rasa lalap. Enda me si jadi jaminen keselamaten man banta. Tetap nge ndia ukurta ngaloken jaminen si enggo isikapken Dibata man banta. Mari sibengketi paksa teneng. Genduari, idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me geluhta, Ateta man Dibata. Arah ende-endenta erpalasken Kitab Ende-enden 126. Mari sibegiken berita si petetap ukur manusia si erpengarapen man Dibata. Aminna pe Jesus enggo nangkih ku Surga, labo kam itadingkenNa, sebab Ia erpadan nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Nina Tuhan, "Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken ndahi kam. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda, adi lang labo Kukataken bage man bandu." Erpalasken Johanes 14 ayat 2 ras ayat 18. Mari sipuji Tuhan si petetap ukurta, arah ende-endenta erpalasken Kitab Ende-enden 229. Tuhanta Yesus e i Surga, nikapken ingan banta kin. Begikenlah kata man banta, janahna ngenami. Katana kap pengapul e, man kalak si tek bana e. Katana kap pengapul e, man kalak si tek bana e. O Yesus, Kam me teman kami, teguhlah kami kerina min. Rajalah gegeh ukur kami, babailah seh ku Surga kin. Katana kap pengapul e, man kalak si tek bana e. Katana kap pengapul e, man kalak si tek bana e. Perpulungen enggo banci kam kerina kundul. Gundari mari sibegiken sada pujian i bas naras Bapa Freya Pospos. Damai sejahtera kutinggalkan bagimu. Damai sejahtera-Ku kuberikan kepadamu. Damai sejahtera kutinggalkan bagimu. Damai dan sejahtera-Ku, damai sejahtera-Ku kuberikan padamu. Hiduplah selalu dalam damai sesamamu, sehati dan sepikir, serta hindari saling menghakimi. Dengan demikian, semua orang akan tahu bahwa engkau adalah murid-murid-Ku, jika engkau saling mengasihi. sejahtera kutinggalkan bagimu. Damai sejahtera-Ku Kuberikan kepadamu. Damai sejahtera Kutinggalkan bagimu. Damai dan sejahtera-Ku, damai sejahtera-Ku, Kuberikan padamu. Damai dan sejahtera-Ku, damai sejahtera-Ku, Kuberikan padamu. Sehatilah, sepikirlah, sejahteralah. Senina ras turang si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, seh paksana man banta wari enda, guna ngoge Kata Dibata si pemena man banta kerina, i bas kita mperingeti kerna kenangkihen Yesus ku Surga. Kata Dibata si pemena man banta wari enda, erpalasken Kitap Heber 11 ayat 1 seh 6. Heber 11 ayat 1 seh 6, bagenda Kata Dibata. Erkiniteken ertina tek nandangi kai si iarapken kita, tek kerna si la idah. Erkiteken kinitekenna kalak si nuria ipujiken Dibata. Erkiteken tek man Dibata kap maka siangka kerina si nasa lit Dibata njadikenca arah kataNa. Kerina si teridah ijadikenNa i bas si la teridah nari. Erkiteken kiniteken Abil man Dibata maka ipersembahkenna man Dibata persembahen si ulina asangken persembahen Kain. Perbahanen ia tek dat pujin ia i bas Dibata nari, maka ia kalak bujur, sebab ialoken Dibata persembahenna. Erkiteken tek maka ngerana denga ia genduari aminna pe ia enggo mate. Erkiteken kiniteken Enoh man Dibata maka la ia mate, tapi ia iangkat ku Dibata. Janah ise pe la ngasup njumpai ia, sebab ia enggo iangkat Dibata. I bas Pustaka Si Badia lit tersurat, maka ope denga Enoh iangkat enggo leben ibahanna si sentudu ras peraten Dibata. Ise pe la ngasup ndalanken si sentudu ras peraten Dibata, adi la kin erkiniteken. Sebab kerina si reh ndahi Dibata, arus tek maka Dibata lit dingen iberekenNa upah man kalak si ndarami Ia. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, ope denga sibegiken Kata Dibata, mari kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu Tuhan. I bas wari kami mperingeti kerna kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga wari enda. Tuhu meriah kal ukur kami, Tuhan, sebab tuhu-tuhu iberekenNdu denga kami kesempaten guna muji nembah Tuhan, i bas kami mperingeti kerna wari enda. Wari i ja sada tanda kuasa si nyata si enggo icidahkenNdu nandangi kami manusia. E maka i bas paksa enda ate kami tole guna ipegegehi, erpalasken kata Tuhan si sehken kemahenNdu paksa enda. Mari pasu-pasuNdu Tuhan kami kerina, terlebih kemahenNdu si nehken kataNdu, gelah tuhu-tuhu enda kerina Bagi peratenndu si jadi labo peraten kami, ras kami ngasup guna ngelakokenca bagi sura-sura Dibata. I bas gelar Yesus Kristus kami enggo ertoto ras muji-muji Tuhan. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina. I bas wari enda kita mperingeti kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga, Kata Dibata erpalasken Injil Markus 16 ayat 14 seh 20. Injil Markus 16 ayat 14 seh 20. Injil Markus 16 ayat 14 sampai ayat yang ke-20. Alu tema "Iangkat Ia ku Surga, Siberitakenlah". Iangkat Ia ku Surga, Siberitakenlah. Mari siperdeteken Pustaka Si Badia si lit i bas kita. Mari sioge Kata Dibata erpalasken Injil Markus 16 ayat 14 seh 20. Bagenda Kata Dibata, "Dungna Jesus ncidahken baNa man ajar-ajar si 11 kalak asum Ia paksa man kerina. Ipandang Jesus ia kerina sebab la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Jesus nggeluh mulihi. Jenari nina Jesus man ajar-ajarNa, 'Laweslah, siari doni enda jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pagi, tapi ise si la tek ia pagi iukum. Kalak si tek lit pagi tandana e me, ipelawesna setan-setan i bas gelarKu, ngerana ia i bas cakap si mbaru e. Adi icikepna nipe ntah inemna racun labo kaden pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem penakit e.'" Kenca Tuhan Jesus ngerana man ajar-ajar, iangkat me Ia ku Surga. I ja Ia kundul arah kemuhen Dibata. Lawes ajar-ajar janah erberita ia ku japa pe. Tuhan nampati ia i bas dahinna, janah Tuhan pe ikut erdahin ras-ras kalak enda. Ibahan Tuhan maka i japa pe kalak enda meritaken berita si i bas Dibata nari e, i je pe jadi tanda kuasa ras tanda sengget. Amin. Sejenda Kata Dibata si seh man banta i bas wari enda. Senina ras turang si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas wari kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga si iperingeti kita wari enda, tetap kita ngataken bujur man Tuhan, adi banci denga kita guna muji Ia ersembah man Tuhan. Walau pe tetap denga kita ngelakokenca secara online i rumahta sekalak-sekalak. Tuhu meriah ukurta wari enda. I ja kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga merupaken sada perayaan si jadi keriahen si harusna enda man banta selaku kalak si erkiniteken, selaku kalak Kristen, selaku kalak si ngakuken kita enda anak-anak Dibata. Perban peristiwa kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga mereken sada bukti si konkret, mereken sada bukti yang nyata bahwa ada namanya kehidupan setelah kematian, dan buktinya dari Yesus. Bage pe i bas kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga, enda me kap sada bukti bahwasana Yesus reh i Surga nari. Ras kenca Ia ndungi kerina dahinNa i bas doni enda, maka Ia pe mulih ku rumahNa, e me kap i Surga. Ras kai si ilakokenNa sedekah Ia i doni enda, ilakokenNa alu dem kesetiaan. E maka kenca Ia mulih ku rumahNa, maka ikataken i bas Kata Dibata, Ia pe kundul i bas kemuhen Dibata Bapa si erkuasa i bas kegeluhen manusia. Bage pe selaku kalak si tek man Tuhan, kenangkihen Yesus ku Surga pe enda me kap ngingetken man banta bahwasana Yesus sangana mpersiapken ingan man banta. Enda ikataken i bas Yohanes 14 ayat 1 seh 6. Sebab Yesus ku Surga guna mpesikap ingan man banta kalak si tek. Gelah kita si tek e, kenca Ia reh pedua kaliken ku doni enda, maka kita radu ras Ia i Surga. Alu kata si deban, tujuan Yesus nangkih ku surga ngajarken man ajar-ajar, bage pe man kerina kalak si tek, gelah kai? Gelah meritaken kai si enggo iajarkenNa man kerina manusia. Ia mulih ku surga, maka enda persinget man ajar-ajar, persinget man banta, maka kewajiban kita guna ngajarken kai si enggo iajarkenNa man kerina manusia. Sue ras perikop Kata Dibata si seh man banta i bas wari enda, senina ras turang. E maka ikataken i jenda, kenca Yesus keke i bas si mate nari, maka Ia ncidahken diriNa man si pemena, Maria Magdalena. Kenca Ia ncidahken diriNa man Maria Magdalena, maka Yesus merentahkenca gelah turiken kerna kai si idahna. Maka kenca si Yesus pe njumpai dua ajar-ajar si sangana erdalan ku bas sada kuta, gelah kai si enggo ijumpai dua ajar-ajar enda pe ituriken man ajar-ajar si debanna. Tapi kai si jadi, senina ras turang? Ayat 12 seh ayat 13 ngatakenca, si dua kalak enda si enggo ijumpai, sanga nuriken kai si ijumpaina e me kap Yesus, la lit si tek. Ajar-ajar la tek. Maria Magdalena ngerana e pe la tek. Dua kalak ajar-ajar e pe ia la tek. Kerina. Maka Yesus reh ke 11 ajar-ajar. Ikataken i bas perikop Kata Dibata man banta wari enda. Yesus hadir paksa ia kerina man. E maka i je ituriken, ipandang Yesus ia kerina, sebab la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. Dalam bahasa Indonesia dikatakan, karena mereka ke dalam ketidakpercayaan mereka dan kedegilan hati mereka. Oleh sebab itu, Yesus melihat ajar-ajar sanga ijumpaina. Kehadiran Yesus guna 11 ajar-ajar enda guna meyakinken ia kerina kerna kebangkitenNa i bas kuburen nari, kubur si kosong. Ras enda pe sada persinget memang, selaku manusia wajar sekali, sulit sekali kita akan menjadi saksi ketika kita mau meyakinkan orang lain akan kesaksian kita. E maka, guna meyakinken kerna kekeken Yesus i bas si mate nari, Yesus harus hadir. Perjumpaan man Maria Magdalena, perjumpaan man dua ajar-ajar ternyata itu nggak cukup. Yesus harus hadir ku 11 ajar-ajar tanpa Yudas Iskariot. Sebab Yudas Iskariot, sanga Yesus mate, ia pe mate. Senina ras turang, arah perjumpaan Yesus man ajar-ajarNa, maka Yesus merentahken gelah laweslah guna meritaken Berita Si Meriah. Nah, perikop Kata Dibata enda lit telu hal banci siidah man banta. Si pemena e me kap litna perintah Yesus, adanya perintah Yesus. Yang kedua, adanya janji Yesus atas mengutus ajar-ajar. Si peteluken, adanya respon para murid. Si pemena, adanya perintah Yesus, "Laweslah, pergilah." Perjumpaan Yesus kepada 11 ajar-ajar, ada sebuah perintah yang dikatakan, "Pergilah ku kerina doni enda," nina me bage. E maka ikataken Yesus, "Maka beritaken Berita Si Meriah." Enda banci sikataken sada amanat agung Yesus yang dituliskan di dalam Matius 28 ayat 16 sampai 20. Amanat agung. Pergilah. Dan Yesus kataken i jenda, "Laweslah man ise, kerina manusia. Tidak terkecuali. Yesus tidak kataken lawes man kalak Jahudi, lawes man kalak Yunani, lawes man kalak Karo, lang. Tapi Yesus ngatakenca, "Laweslah ras beritaken man kerina manusia." Dan di dalam bahasa Indonesia lebih menarik lagi. Adi bas bahasa Karo memang la itulisken. Tapi i bas bahasa Indonesia ikataken pe, la hanya man manusia, tapi Yesus merintahken, "Pergilah ke segala makhluk i bas doni enda." Makhluk hidup adalah ciptaan Tuhan. Berarti Yesus merintahkenca man kerina tinepana. Labo hanya man manusia, tapi man kerina tinepana. Senina ras turang, perentah Yesus man kerina tinepana enda gelah uga beritaken kerna kekekenNa. Dia sudah bangkit. Dan kebangkitannya itu nyata, mengalahkan maut. Kebangkitannya itu bukan sebuah dongeng. Kebangkitannya itu bukan sebuah cerita. Tapi kebangkitannya nyata untuk semua manusia. Sipeduaken. Sipeduaken ituriken erpalasken ayat 16 seh 18 nina Yesus. Lit sada janji si ibereken Yesus i bas perentah si ikatakenNa man ajar-ajar. Janji Yesus i bas Ia mengutus ajar-ajar. Maka Yesus mereken sada janji, kenca Ia nuruh kerina ajar-ajar lawes, maka Ia pe kerina ikataken i je sada janji, lit tanda si menyertai mereka pergi. Megi. Ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pagi, tapi ise si la tek ia pagi iukum. Kalak si tek lit pagi tandana e me. Kalak si tek lit me pagi tandana. Itu janji Yesus ketika Dia mengutus ajar-ajarNa. Apa itu tandanya? Maka lit lima tanda si ikataken Yesus yang merupakan sebuah janji Yesus kepada orang yang percaya. Maka dia akan sanggup mengusir setan dalam nama-Ku. Maka nina Yesus i je, "Ipelawesna setan-setan i bas gelarKu." Itu yang pertama. Yang kedua, maka ikatakenna, ia pagi pe banci cakap si mbaru, ngerana i bas cakap si mbaru, berbicara dalam bahasa baru. Yang ketiga, maka i je ikataken, adi cikepna nipe. Ketika dia memegang ular sekalipun, dia tidak akan dipatuk ular itu. Yang keempat, sekalipun ia minum racun, dia juga tidak apa-apa. La kaden pe ia. Yang kelima ikataken Yesus, pepalem kalak sakit. Maka ia ngasup pepalem kalak sakit. Kata i bas gelarKu, nina Yesus i jenda, ncidahkenca i bas paksa kai si lima hal enda, lima tanda enda lit i bas kalak si tek terjadi man bana, enda labo artina perban manusia e. Tapi kata i bas gelarKu berarti je lit kuasa Dibata erdahin arah ia. Dan nama Kristus itulah yang berkuasa. Dan wakil Kristuslah orang-orang yang percaya yang bisa melakukan lima hal enda, lima tanda enda. E maka senina ras turang, paksa tanda-tanda e terjadi, maka sebenarnya Yesus yang berkarya melalui orang yang percaya. Jadi labo perban Beluh kita ertambar. Beluh kita nengking iblis. Beluh kita ngerana bahasa-bahasa baru. Beluh kita mungkin melawan kerna hewan-hewan yang berbisa. Tidak. Tapi ketika itu bisa terjadi, itu karena ada kuasa Yesus i je si erdahin. E maka senina ras turang, i bas lima tanda si lit i bas kalak si tek enda, mengusir setan berarti ngingetken man banta, kalak si tek e ngasup ia memang melawan setan, artinya ngasup ia melawan segala hal yang bisa menghancurkan kehidupan. Kehidupan banyak orang akan menjadi lebih baik karena kabar sukacita ada pada mereka. Itulah tanda yang diberikan kepada orang yang percaya. Kehadirannya membawa sukacita. Kehadirannya mematikan segala hal yang mampu menghancurkan orang lain. Kehadirannya memberi kebaikan. E maka nina ikataken ngerana alu cakap si mbaru. Cakap si mbaru berarti artina ia mulai ngasup berkomunikasi dengan orang lain dengan cara yang baru. Saling mempercayai, saling menghargai, dan karena ada bahasa kasih, bahasa cinta sebagai bahasa yang baru i je. Boleh pe i bas artikel-artikel si deban ngatakenca, bahasa baru enda identik dengan bahasa-bahasa ilahi ataupun bahasa-bahasa roh. Banci ka, payo ka, bahasa yang baru. Dan itu untuk orang yang percaya. Bage ipataken, maka jumpa pe ia ras nipe, ular yang beracun sekalipun, maka ular itu tidak akan mematuk dia. Senina ras turang, hal enda ngingetken, banyak hal sering hal yang meracuni, yang mengancam kehidupan kita sebagai orang yang percaya untuk memberitakan kabar sukacita. Tapi sebagai orang yang percaya, kuasa itu tidak ada atas mereka. Karena Tuhan yang memelihara dan menjaga utusannya. Bage pe ikataken racun si mematikan. Banyak hal yang meracuni kehidupan kita sebagai manusia. Kata-kata si la mehuli, si mempengaruhi kita. Tapi kehadiran orang yang percaya, si tek man Dibata, hal-hal yang itu bisa menghancurkan hidupnya tidak akan mempengaruhi dirinya. Hal enda untuk orang yang percaya. Tapi enda pe ngingetken man banta, labo artina kerina kalak si tek lit lima hal enda man bana. Belum tentu. Belum tentu. Karena sebagai orang yang percaya, Tuhan sudah karuniakan karunia-karunia yang berbeda dalam setiap orang yang mau diutusnya. Contoh saja, Yesus sendiri pe labo lit je ituriken ia pernah jumpa ras nipe guna nangkut ia. Melang. Yesus sendiri pun tidak pernah diberikan minuman beracun. Tidak pernah. Petrus sendiri pe labo pernah ia jumpa ras nipe si berbisa. Siapa yang pernah dipatuk oleh ular? Rasul Yesus, Paulus. Tapi dia tidak mati. Enda sada bukti, lima tanda enda itu bisa untuk siapa saja yang diberikan oleh Allah atas karunia-Nya. Jadi ula kari kita berpikir, "Ih, aku me kalak si tek, berarti lit lima hal enda i bas kita. Lit lima hal enda i bas aku. Maka kutengking setan banci ia lawes-lawes," nina ka. Megi. Karena tanda itu juga tidak untuk semua orang. Itu karunia oleh Allah. E maka senina ras turang, arah perikop kata Dibata enda ngingetken man banta bahwasana janji Yesus kepada orang-orang yang diutus-Nya, kehadiran-Nya itu akan selalu membawa kedamaian, sukacita, dan menghancurkan segala kejahatan. Hal-hal yang tidak baik itu tidak akan mempengaruhi hidupnya. E maka si peteluken, si terakhir. Litna respon murid i bas perentah Yesus ras janji Yesus. E maka kenca Ia nangkih ku surga, maka Berita Si Meriah e harus iterusken. Maka tugas e ialoken ajar-ajar ras ilakokenna. Senina ras turang, tugas e enggo seh man banta. Sebagai anak-anak Dibata si tek man baNa, kita genduari saksi Yesus. Kita genduari saksi kebangkitan Yesus. Maka tanda-tanda kehidupan itu harus kita perlihatkan. E maka enda pe jadi persinget man banta. Selaku kita anak-anak Dibata, Yesus tidak meminta man banta, contohna, adi kita ku gereja cukup dengan konsep 4D. Kai? Datang, duduk, diam, dengar. Tidak. Yesus tidak katakan itu. Tapi kita perlu 4P. Enda isingetken Yesus. Pikirkan baik-baik, pelajari firman Tuhan, persiapkan diri, dan pergi menjadi saksi Kristus. Maka selaku kita kalak Kristen, olalah konsep kita 4D, tapi 4P lah konsep kita. Enda pe persinget man banta. Walau pe gundari kita tetap online denga, enda pe persinget gelah ula silakoken ka 4D, tapi 4P lah lakoken. Adi sedekah enda kita hanya duduk, datang, duduk, diam, dan dengar, bertobatlah. Karena kita bukan seperti itu. E maka senina ras turang, arah Kata Dibata man banta wari enda, i bas kita mperingeti kenangkihen Tuhan Yesus ku surga, maka enda pe sada persinget gelah kita ngasup meyakinkan diri kita, meyakinkan orang lain bahwasanya kebangkitan Yesus itu nyata dan fakta bahwa Dia benar-benar bangkit. Kebangkitan-Nya menyatakan bahwa kuasa dosa sudah ditaklukkan dan berita ini harus terus disampaikan. Tidak hanya untuk warga gereja, tapi ituriken man kerina manusia, man kerina makhluk hidup. Sebab sebagai gereja, kita harus terus untuk merenungkan amanat agung enda, ras ngelakokenca seh Yesus reh pedua kaliken ku doni enda. Adi murid-murid i je ituriken mereka lawes, mereka pergi dalam ketaatan, mereka pergi untuk memberitakan Berita Si Meriah. Bagaimana dengan kita? Sudahkah kita pergi? Atau selama ini kita hanya memikirkan diri kita sendiri atau gereja kita sendiri? Wari enda kita ipersingeti enggo saatna, terlebih bas paksa pandemi COVID-19 wari enda. Ras langa sieteh digan dungna, digan selesai kondisi ini, kita masih tetap diingatkan untuk menjadi saksi Kristus. Banyak hal yang bisa kita lakukan. Memang kita tidak bisa menjadi ahli-ahli ataupun ilmuwan-ilmuwan untuk menemukan vaksin si mantap untuk menyembuhkan ataupun menangkal penyakit enda. Atau mungkin memang kita tidak dalam bagian paramedis pada gundari. Tapi kita punya tugas untuk bisa bersaksi. Apa itu? Mau mendoakan mereka semua. Itulah yang harus kita beritakan. Terlebih wari enda sibenaken mekap 10 wari ertoto. 3 wari ilakoken i rumahta, 7 wari pagi ilakoken i tengah-tengah rumahta, tapi secara live streaming i bas klasis. Mari enda jadi sada momen man banta, guna kita bersaksi siapa kita sebagai utusan anak-anak Allah, utusan Yesus yang mau mendoakan siapapun, yang mau mendoakan sekitar kita, yang mau mendoakan dunia ini, yang mau mendoakan pemerintah kita agar bisa memberikan kebijakan-kebijakan untuk kebaikan warga negara Indonesia. Jangan pikirkan diri sendiri. Jangan hanya pikirkan kenyamanan kita sendiri. Tapi mari saling mendukung, saling menguatkan, saling menopang arah pertoton-pertotonta. E maka senina ras turang, marilah alu ketaaten ras alu ketutusen alu kesetiaan bagi Yesus si setia nandangi perentah Bapana, bage pe marilah setia kita i bas perentah Yesus man banta, gelah mbue kalak si terkelin. Sebab ikataken Yesus ihukum. Dan jangan kita yang menjadi bagian di dalam hukuman itu nanti ketika Dia datang kedua kali. Tuhan si masu-masu kita kerina, selamat merayakan kenangkihen Tuhan Yesus ku surga. Amin. Ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas kerajaan surga, ngataken bujur kami man bandu i bas wari enda. Enggo ipersingetindu kami selaku kami anak-anak Dibata. Kehadiren kami i ja pe kami harus menjadi berkat, membawa kebaikan, terlebih bas kondisi si genduari, Tuhan. Ajari kami, gelah kami la hanya mementingkan diri kami sendiri, la hanya memikirkan kebutuhan kami sendiri, tapi kami mampu untuk saling berbagi buat orang-orang lain. Karena Tuhan si enggo ngutus kami ku tengah-tengah doni enda. Terpuji gelarNdu, Tuhan. I bas gelar Yesus Kristus kami enggo ertoto. Amin. Alu mehamat perpulungen undang kami radu ras kita tedis. Mari siakuken kinitekenta, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si Mbahan Kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sio keleamen, tegelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipaku engkayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wari kengke bas si mate nari, nangkih ku surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la mbahan kuasana, jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, keken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kerina kundul. Gundari sepaksana kita merespon Kata Dibata, i bas kita ngendesken persembahenta man Tuhan arah gerejanta, maka Kata Dibata si jadi palas e mekap Roma 12 ayat 2. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. I bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari sipuji Tuhanta erpalasken Kitab Ende-enden 272. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere bandu? Labo man gagah Mari ertoto kita kerna persembahenta bage pe bas pertoton syafaatta. Ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu Tuhan. I ja i bas wari kami mperingeti kerna kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga, igejapken kami tetap pasu-pasundu si iberekenndu man kami, maka iberekenndu denga kami kesempaten ras kengasupen, guna banci ngendesken sada bagin pemere Tuhan arah persembahen pengataken bujur kami enda. Tuhanlah si masu-masu persembahen enda kerina, gelah banci ipakeken guna pelayanan-pelayanan, terlebih maka terberitalah gelar Tuhan. Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, i bas wari enda pe, Tuhan, mindo kal kami tetap man bandu. Gege kengasupen si rehna i bas Tuhan, gelah arah kegeluhen kami, kami tetap ngasup ipakendu jadi saksi Tuhan, i japa pe kami ringan, baik i bas jabu kami sekalak-sekalak, selaku kami orang tua, selaku kami anak-anak. Gelah tuhu-tuhu kai si ibahan kami, enda kerina tuhu-tuhu ncidahken kerna kemuliaan Tuhan saja. Bage pe i bas pendahin kami, i bas usaha-usaha kami, bage pe Tuhan i bas lingkungen kami, i ja pe kami beraktivitas, tuhu-tuhu kami enda teridah selaku anak Tuhan. Sebab kami me sira e, sebab kami me terang e. Maka kedamen enda pe tuhu-tuhu banci igejapken kalak i sekelewet kami. Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, bage pe ertoto kami i bas paksa enda, Tuhan. Walau pe kondisi kami paksa genduari lenga banci ersada guna muji Tuhan i rumahNdu, Tuhan. Enda pe labo jadi hal si banci melemahken kiniteken kami, tapi enda pe jadi sada gegeh man kami, guna kami tetap saling menguatkan, saling memperingeti i bas kai si ngena ate Tuhan. Terlebih Tuhan, i bas wari enda, ibenaken kami me tengah-tengah gerejaNdu GBKP, maka 10 wari ertoto. Ajari kami Tuhan, tep-tep keluarga kami, jabu kami. Kami ngasup ndalani kerinana kerna 10 wari ertoto enda. I ja 3 wari ilakoken kami bersama-sama i tengah jabu kami, bage pe 7 wari ilakoken kami kerina ras perpulungenNdu GBKP khususna Jakarta, Klasis Jakarta Kalimantan. Kamlah berkarya Tuhan, gelah i bas kai si ibahan kami, Tuhan, sedekah 10 wari enda, tuhu-tuhu mereken dampak si mehuli, la hanya man kami, Tuhan, tapi man sekelewet kami. Maka tuhu-tuhu, Tuhan, kedamen kemuliaan enda hanya lit i bas Tuhan saja. Terpuji gelarNdu, Tuhan, i bas kai si enggo ibahan kami wari enda pe, Kamlah tetap si isembah ras ipuji. Ampuni kami bas kerina kesalahen kami, kelepaken kami. Si la ngena ateNdu si mbaru denga pe ilakoken kami i tengah-tengah ibadah kami enda. Gelah Kam tetap mereken si mehuli man kami ras ngasup kami ngalokenca. Sebab pertoton kami enda endesken kami i bas sada gelar, Yesus Kristus Tuhan kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen undang kami radu ras kita tedis. Mari sibengketi perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, Tuhan Jesus enggo ndahiken dahinNa alu mehuli i doni enda. Janah genduari enggo isikapkenNa ingan si mehuli man banta. La aru ateku, lanai aku mbiar. Geluhku enggo ijamini Tuhan. Tuhan enggo nehken padanNa, maka Ia tetap nemani kam seh kedungen jaman. Kupuji dingen kuperbadiaken me Tuhan, kuendesken diringku ngikutken dalan si enggo ibenakenNdu arah lebengku. I jenda aku, suruhlah aku. Tuhan si masu-masu kalak si nggit ngelakoken perentahNa. E maka mari sipuji Ia arah ende-endenta, erpalasken Kitab Ende-enden 295. Meriah kal ukurku, beritaken gelarNa. Meriah Mari ertoto kita bagi pertoton si iajari Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ula min baba kami ku bas percuban, tapi olangi ka kami idur si jahat nari, sebab Kam si mada kuasa, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Kam idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia, jenari bahanlah ia jadi ajar-ajar Dibata, janah nggeluh ngikutken kerina si enggo ipedahken man bandu. Guna si e alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Sikataken bujur man Tuhan, i ja kebaktinta i bas wari enda enggo dung alu mehuli, gundari masuk kita ku paksa teneng, paksa teneng ibenaken. Amin. Selamat wari kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga, Dibata si masu-masu kita kerina. Tuhan memberkati.